Quindi impara adesso che so qualche registrazione. Parlo come Don Peter. Parlo con l'accento americano. Ah, ma tutta la pasta. L'unica roba che so de Don Sì, perché era così. Questo mica tanto. Tanto grande, l'ha fatto un grande. peso uno che tira, perché fa 8 metri, no, Perché controlo subito le statistiche. Marini. Ma è Non so. Non credo. Sì, sì, era anche benissimo, poi sono anche aperto. Cosa dice, lui non ha proprio un tiro, ragazzi, l'ha preso un po' passetto. Però ripeto, però Io tutta Dipende. Però non è che c'è alcun altesino. Più producente. Ma si vede che guardi. Sì, perché guarda come fai, siamo a 95. Dove qui? Dove si taglia? Esatto. Nazista. se recalca. Che camera de qua, vale. Xe masa veloce. Questa xe la prossima, la famiglia. Ah, famiglia. Guido, Guido ha detto agli arbitri. No, parché? Parché? No, tanta gente sportiva, mi dico. No, ma se ti ga ciapà el palo, xe mejo che ti ritiri. Io sono torto grande. Parché xe in palestra. Dai, sempre da tre, tiro, tiro, tiro fora. Se andava a rimbalzo mezz'ora prima, la tappa sia che Parché ghe n'è qui tanto alto, tira tre, che tira da tre. Vabbè, ma guarda, guarda. In campeto. 10 Novischi par mi e ti. Blu. Blu, blu, blu. Varda che go ripreso par mez'ora el campo. Allora, aspetta, no, aspetta. Bisogna fora parché bisogna fora Blasco. Mosse e contromosse. pare gnente prima. No, comunque manca effettivamente.